Nanam tomat, Bang, di tengah rawa, ambil sapunya di atas panggung. Yang terhormat para jawara dan sesepuhnya, mohon maaf jangan tersinggung. Dari Cikini kita ke Ciawi, Bang. Kayak biasa aja, kayak biasa. Main yoyo jangan ditinggalin. Nah, ini namanya seni Betawi, Bang. Bagaimana kita saksiin? Yuk kita saksiin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disambut juga, Bang. Bang, kayu gelondongan di atas pelana. Iya, Bang. Kebejompongan naik bemo. Iya, Bang. Ini ngomong-ngomong, abang serombongan dari mana mau kemana? Maksudnya, Bang? Dari potong-potongan abang kira mau ngedemo. Bang, kayu gelondongan, Bang, dari Cibeter ke Cikupa membeli kayu, Bang. Ini air rame-rame rombongan besan Bang Rida, Bang, baru datang, tapi mohon maaf, Bang. Kenapa? Tapi kenapa di sini banyak pagar ayu? Jadi apa di sini nih? Saya bakar beton. Oh, pagar beton. Beton. Kita atur ada Iya, kasar-kasar begini ditanya. Jadi bagaimana nih, Bang, rombongan Bang Rida? Bang, ke daerah Kemang membeli ketasan. Iya, Bang. Ambil sengkupnya, Bang, di tengah rawa. Ya. Ini ngomong-ngomong nih, Bang Rida mau datang kemari mau ngebesan. Iya, Bang. Mohon maaf, Bang, emang tuh cukup persyaratan yang abang bawa? Iya, Bang, bagaimana, Abang Bang? kalau di pinggiran, Bang, banyak patung pohon Iya, Bang. langka di dalam gedung. Jadi begitu. Dan abang rame-rame kayak jambang sama si Pitung. Iya. Datang kemari bawa muka doang sama hidung. Buset, Bang. Iya. Bang, kita nangkep buat nangkep lindung ditangkepin ya, Bang, dikit kita. Nah, hari abang nyangka ibu muka doang sama hidung, sekarang ucapin apa yang abang minta. Bang, kowe oleh, Bang, sekuntulan orang senam, Bang, langsung ke Bekasi. Kalau abang mulai seberapa gede yang ketoprak nih, Bang, jalan 6 kombinasi. Jadi, Bang. Ada lagi, Bang. Lah, bocah kayak baku payung bisa bencak. Makanya. Hebat itu. Bisa ngomong. Iya, aku kayak acara playgroup nih. Lah, bocah kecil yang ngomong. Ayo, ayo, ayo kasih tahu. Bang, cepet beda anak kecil. Beda sama dan Kemang. Jakarta beda anak kecil, belum tentu abang senang. Bentar, ngaku sama bapak lu. Iya, lu mau rombongan. Bang, masang susu di pinggir empang. Kelapa pecah, Bang, di koran kembang. Masuk mah, Bang, urusan gampang. Juga mau lihat seberapa lincah mainan abang. Nah, ganggu amat, Bang. Lu jangan main kecilnya. Ganggu kita bukan pemuda, Bang. Begini itu. Oh, liatin. Iya, Bang, kita liatin. Wah, juga, Bang. Wah, setelah itu. Iya, Bang, ya. Angkat ya, Bang. Bang, gue ngasih. Entar dulu. Tadi disuruh masuk kagak mau. Sabar, Sabar. Sabar, sabar. Iya nggak? Kenapa terus senyum-senyum aja? Iya. Bang, kalau ambil trainer, Bang, jangan kerasa gerusuk. Iya, Bang. Kita berlarinya di atas batu. Ah. Ini kalau emang rombongan Bang Rida pengen masuk, liatin dulu, Bang. Ini Neng Riri punya palang pintu. Oh, iya. Itu, Bang. Lah, lu nggak tahu gua. Lu ngapain di sini? Dengerin. Iya, ngomong. Tadi kiloan masalah batu naik perahu, Bang, ke karang tengah. Urusan kecil buat jatuh si palang pintu di sini, siapa orangnya? Bang, jadi abang pengen tahu siapa orangnya? Iya, Bang. Dia mau kenalin, dia kagak pernah mundur kalau dia. Bang, ini boy anak jalanan. Ah, boy mana? Jangan ini, Mas. Iya, tahu nggak? Liatin gue, Bang. Tuh. Iya, iya. Saya. Bang, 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 bang. Sial bener. Mantun, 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 suruh mantun, ngapa joget? Lagi dimusikin, dimusikin, dimusikin. Lu mau pulang kampung balik mudik. Iya, iya. Ngomong, ada panggilnya. Lu belum mantun aja dari sana ini anak. Bang, tak dulu ini kita mau mantun dulu. Mana di kalengan, Bang, gedang, kalengan. Dengerin nih, Bang. Iya. Jalan-jalan, Bang, dari Terogong. Beli senternya bang di daerah Rumpin. Eh lu ngomong jangan pada kelewat sombong. Ntar lu gua puter, gua jilat, gua celupin. Kayak apa itu bang? Eh, lu kayak iklan. Ah, Ya. Diputer gila dicelupin. Eh, pergi ke Medan bang, banyak tentara. Iya, Bang. Pergi ke Mampang yang membeli sosis. Iya. Dan lalu pada ke Jawara, tapi sayang tampang lu kayak anggota ISIS. Eh, lu Tampang lu kayak anggota ISIS. Eh, bang, gua bunyi bang, gua lima, tukang ngepet bang pakai selendang. Eh, ini hari jangan kita bikin lama, cepet lu keluarin nasi yang merendang. Benar? Atau nyarak dulu kalau main. Si gampar. Nih, Bang ada. Bang, gua dewa dimakan gonggong adalah alat makan di awe. Eh bang, kenalin nih gua jago silat dan rayu cewek. Eh bang, lu kenalin nih gua Gamal, anak Chicago bang, singkatan Ciputat, Kampung Legoso. Detail banget. Lu ngomong jangan kelewat sok bang, ntar lu gua sambit pakai kasok. Buset, apaan kalau Bang, kenalin Ini udah habis, udah habis. Tenang, ada, ntar ada. Gua putih bang Pancarsona. Iya. Ditembak kiri kanan gak kena, ditabok berak di kanan. Ini mau mantul. Ayo, ayo, Ayo mantul. Ayo mantul. Nggak apa-apa, nggak Ayo sakit. mantul. Eh mantul. Bocah takut itu takut. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, sayang, ayo. Bang ayam kate, bang anak kentang. Aki kesel bang itu. Ya lu berani nantang, awas ya seumur hidup. Bocah buru-buru itu ngapain susah? Ayo ulang, ayo ulang, ulang. Ulang, pelan, pelan. Ayo ulang, pelan, pelan, pelan. Ayo ulang, pelan. Eh, es, es. Eka, Eka, Eka. Es batu. Bang ayam kate, makan kentang. Tuh, ayam kate makannya kentang, kate Ya. makan kentang. Ya, aku tahu. Aki kesel rambut redup. Apa? Hati kesel, aku redup. Ya. Oh, ya. Terus, Ya lu berani nantang, awas ya seumur hidup. tuh. Misi buat terima. Banyak kabut bang di atas ayunan. Biar kita jangan bikin lama. Ayo sambut tangan punya Medan. Dikit-dikit kayak maling. Gelet bang, aku boy. Awas boy. Awas. Awas, awas. Eh, Emang abang jago, Bang. Iya. Kalau gitu, Bang, tahu bulat digoreng dadakan, Bang. Ya. Iya, pergi ke Sunter biar loji. Kan soal silat emang abang nggak terkalahkan. Tapi ayam mau dengar suara abang Haji. Bang, kepiting menjepit kerang. Ibu airin, Bang, gantung Arloji. Pasang kuping abang biar pada terang. Nih, dengerin nih perwakilan dari rombongan besan mau lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Bang, si buah buni, si buah lima, Bang, ada sepeda digantung ayunan. Ini hari, Bang, udah jangan kita bikin lama, Bang. Ini Bang Indra udah nggak tahan pengen duduk, Bang, di pelaminan. Nah, Woi, Bang, kalau gitu metik rebung, Bang, jangan dipatahin, Bang, ada koran di jembatan 5. Iya. Terhubung semua syarat udah abang penuhin, Bang. Boleh, Sekarang pengantin lamaran yang diterima, Bang. Oh, jadi udah boleh masuk? Boleh duduk, Bang. Udah boleh duduk pelaminan, Bang? Boleh. Oh, silakan, Bang Indra. Kedatangan sang kekasih dirinya dengan mengalunkan dayang Binawati bertanda bahwa diterimanya untuk bersanding di pelaminan. Kami ucapkan.